Cuando mi amigo se entera que agarre su tarjeta de crédito. Multas y recargos, total a pagar. ¿Pero qué? Hijo de su chingada madre, no lo puedo creer. ¡Me llevan la... ¡Imbécil! Ahorita va a ver ese pinche cabrón animal. ¿Qué? ¿Qué carajo hiciste con mi pinche tarjeta de crédito, imbécil? ¿Qué? ¿Por qué agarraste mi pinche tarjeta? ¡Te estoy hablando, animal! ¡Me la pela! ¡Puta madre! ¡Ahorita vas a ver!